প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षय ऑफर। 14 अप्रैल से 2 मई तक पाइए डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charge of और गोल्ड ज्वेलरी पर 30% making charge of. हर खरीदारी पर अश्योर्ड गिफ्ट्स, साथ ही जीतिए दो gold necklaces, 11 gold coins या पांच diamond rings lucky draw में और अपना पुराना सोना बदलिए पूरी कीमत पर। आज ही विजिट करें स्वर्ण कमल ज्वेलरी, अगरतला, उदयपुर और धर्मनगर। TNC apply. Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulungwi tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. In a major move aimed at decentralizing power and ensuring grassroots representation, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, founder of the Tipra Motha Party, has proposed a significant structural shift in the TTAADC ahead of the highly anticipated village committee elections scheduled for June 2026. Tensions escalated in the Abhaynagar area on Sunday morning as hundreds of residents staged a massive road blockade at the Abhaynagar bridge. The protest comes in response to an eviction notice issued by the Tripura West District Administration ordering the removal of settlements along the banks of the Katakhal to move away for a major renovation project. Intensifying the BJP's electoral push in West Bengal, Tripura Chief Minister Doctor Manik Saha on Sunday addressed a Vijay Sankalp Sabha in Kaliganj Assembly Constituency. Speaking to a surged crowd, Doctor Saha predicted a repeat of Tripura's historic 2018 political shift in West Bengal, asserting that the people are ready to end the Trinamool Congress 15-year rule. In a major political development, the BJP has announced that its newly elected members of the district council will boycott the official oath-taking ceremony of the TTAADC scheduled for tomorrow. The announcement was made during a press conference held by BJP core committee member and former MP Rebati Tripura alongside State General Secretary Bipin Debbarma. The 133rd episode of Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at the Charipara School Hall under the booth number 24 of the 14 Bardaghat Mandal in the presence of MP Rajiv Bhattacharjee. As the high-stakes 2026 West Bengal Assembly election enters a critical phase, the Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha arrived in the state on Sunday to bolster the BJP campaign. The 133rd episode of the Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at booth number 19 in Barjala on Sunday. The session was attended by former MLA Dr. Dilip Das, BJP General Secretary Bipin Debbarma, and booth President Suma Chakrabarti, along with other party karyakartas. Bringing to you the news of the day. In a major move aimed at decentralizing power and ensuring grassroots representation, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, founder of the Tipra Motha Party, has proposed a significant structural shift in the TTAADC. Ahead of the highly anticipated village committee elections scheduled for June 2026, the Royal Scion has called for all zonal and sub-zonal members and chairmen to be selected exclusively from among elected VC members. In a social media statement that has gained rapid traction across the state, Bubagra Pradyot Debbarma emphasized that the current system of nomination often bypasses the direct will of the people. By ensuring that administrative leadership within the ADC stems from elected village committee members, he argues that the council will achieve true democracy. This move will ensure that those directly chosen by the people have the opportunity to lead, rather than individual nominated through political patronage, Bubagra stated. Beyond administrative reforms, the Maharaja has also turned his focus towards the deteriorating state of the education in tribal areas. He has issued a firm directive to the youth and ordinary citizens to bypass traditional political bureaucratic hurdles and actively participate in revamping the education system. A new initiative allows citizens to report infrastructure issues, teacher absenteeism, and resource shortages directly to the Bubagra. मुझे बहुत लोग, मेरा पिछले थोड़े दिन से बहुत लोगों से बात हुआ है एंड मैं आप लोगों को दो चीज बताना चाह रहा था। ये मेरा आइडियाज है, आपको क्या लगता है? सजेशंस भी मुझे बहुत लोगों ने दिया है। पहला है कि जो जोनल और सब जोनल हमारे मेंबर्स हैं, चेयरमैन्स हैं, they should be selected from elected VC members. आप जानते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट गए और सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद जून महीने में वीसी इलेक्शन होगा। तो मेरा ये सोच है, हमारा ये सोच है कि आज तक जोनल चेयरमैन, सब zonal chairman, members, vice chairman, ये सब हम लोग मतलब कि कहीं से भी लाकर नॉमिनेट कर देते हैं। अब मेरा क्या सोच है और हम लोगों का क्या सोच है कि अगर जेनजी का बात सुनना है, अगर न्यू त्रिपुरा के बारे हमें आज सोचना है, देन थोड़ा हट के सोचना पड़ेगा। सो एक थिंकिंग है कि all elected members जो वीसी इलेक्शन में जीतेंगे, उनके बीच से हमें मेंबर्स और चेयरमैन को जोनल, सब जोनल में अपॉइंट करना चाहिए। इससे जो लोग जमीन में काम किया, जिनको पब्लिक ने चुना, उन्हीं को मौका मिलेगा, ना कि कोई और जो सिफारिश के थ्रू आए। ये एक पॉइंट है। सेकंड है कि मैंने कल बात किया था कि how to change education policy. तो मैं चाहता हूं कि अगले 8-10 दिन के अंदर हम लोग एक ऐसा टीम बनाएं जिसके पास पावर हो कि वो जाकर हमारे एडीसी में एटलीस्ट छह या सात ग्रुप का टीम बनाएं, जिसको हम लोग गाड़ी भी दें, थोड़ा फंड्स दें, और ये लोग अगले जाकर पूरे त्रिपुरा में हर डिस्ट्रिक्ट में उनको जगह, मतलब कि रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया जाए। They can be members from TSF, they can be members from BSM, they can be members from the Chakma Youth Society, they can be all youth. मैं आप लोगों को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देना चाहता हूं और उसके संग आपका ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा और मूवमेंट का खर्चा। आप जाकर, हर डिस्ट्रिक्ट में आपको इंचार्ज दिया जाएगा, आप जाकर फर्नीचर, वहां में फर्नीचर्स है कि नहीं, टीचर्स टाइम में आ रहे हैं कि नहीं, कितने स्टूडेंट्स हैं, कितना एक्चुअल अटेंडेंस हो रहा है, what is the condition of the school, ये सब आप लोग जाएंगे और आप लोग पर्सनली इंस्पेक्ट करेंगे। सरप्राइज इंस्पेक्शन होगा। आपको अगर वहां में 2 दिन रुकना पड़े या फिर से एक हफ्ते बाद जाना पड़े, तो उसके लिए भी हम आपको पूरा हेल्प करेंगे। और आप हमें एक रिपोर्ट देंगे कि what is the actual conditions of the TTAADC schools। उसके बाद ये जो रिटन रिपोर्ट आप हमको देंगे, उसके, this is called social audit, parameters होगा और उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि इसका हमको क्या करना है। और मैं चाहता हूं कि ये पॉलिटिकल नेताज ना करें, ये कोई पॉलिटिशियन ना करे, ये students, teachers, professors, intellectuals, ये जो आप लोग जो हैं, जो नेक्स्ट जनरेशन है, आपको मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देना चाहता हूं। और ये डिसीजन हम अगले 7 से 10 दिन के अंदर लेंगे। I want to change the education system in TTAADC और उसको चेंज करने के लिए I need your help and I think ये आइडिया अलग है, लेकिन ये आइडिया दूसरी जगह में किया गया है और अगर दूसरी जगह में करके ये सक्सेसफुल हुआ है, तो why can't we try this in our TTAADC? अगर हम अपने स्टूडेंट्स के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे, तो ये हमारे लिए अच्छा होगा। एंड रहा बात जोनल, सब जोनल का, only people who have been elected in the VC should be given the chance to become members in the sub-zonal and zonal and as chairmen. ये दो न्यू आइडियाज है जो मैंने बहुत दिन से लोगों से बात किया है, मुझे फीडबैक मिला है, उसके बाद मैं आपके संग शेयर कर रहा हूं। आने वाले थोड़े दिन में हम लोग एडीसी को पूरा ट्रांसफॉर्म करेंगे और ये ट्रांसफॉर्मेशन पॉलिटिशियन नहीं, आप लोग करेंगे। If you are ready to help me, I'll be very thankful. और कल I will invite all the youth leaders, the student organizations to help me become the change makers. Belaino hambai, khulumkha. The TTAADC, which governs approximately 70% of the Tripura's land area, is currently in a state of transition. With the village committee election just weeks away, this proposal sets a high bar for political meritocracy. Bureau Report, Chini Khorang. Tensions escalated in the Abhaynagar area on Sunday morning as hundreds of residents staged a massive road blockade at the Abhaynagar bridge. The protest comes in response to an eviction notice issued by the Tripura West District Administration ordering the removal of settlements along the banks of the Katakhal to move away for a major renovation project. আলোচনা করবো, ইয়ে করবো, আবার 28 তারিখ কেসটা রেফার করবো, 28 তারিখ আইতো না। আপনারা সময় চাবেন, আপনারা সময় চাবেন। সময় লাগবো না, আমরা ঘর না, জায়গা রাখবো। আমরা চাই যে আমরা চাই যে কি করো? জায়গাটা সরকারি জায়গা। এটা আমরা করতে দিতে পারি। তাহলে আমরা ঘর বাঁধবো, কি করবো? For over 20 to 30 years, over 100 families have resided on this land near the Abhaynagar Bridge. While the administration has prioritized the renovation of the Katakhal to improve the city's drainage and embankment system, the families living in these areas face the immediate threat of homelessness. The subdivisional administration had reportedly issued three prior notices. Desperate and with nowhere to go, men, women sat on the main thoroughfare, bringing traffic to a standstill. Their primary demand is not to stop the development, but to secure a roof over their heads before being displaced. তারা যদি ব্যবস্থা করে দিত হইলে আমরা রাস্তা ব্লক করানোর দরকার লাগতো না হইলে। আমরা যেমনি সুন্দর করে থাকতাম বলে, আমরা কি দরকার রুদ্র মেরে এখানে গিয়ে রাস্তা বড় করা লাগে? আমরা পোলা পানি লাগে, আমরা বড় করা লাগবে, আমরা ভবিষ্যৎ লাগে বড় করা লাগবে, আমরা কোথায় যাবো? আমরা তো, তারা তো, আমরা তো এটা ত্রিপুরার বাসিন্দা না, আমরা তো এটা তার দায়িত্ব আছে, কোন জায়গা পাঠাইবা, কোন জায়গা রাখবা, কোন জায়গা কিতা করবা, তারা তো এই কোনো দায়িত্ব নিছে না। ওর ছাইড়ে যাও, ছাইড়ে যাও, ওই ছাইড়ে যাবো। জায়গা কো? আপনি কি জায়গা দিবেন আপনারা? দিবনি কোন চাই? মানে এমনি কথা কয় আর কি। আপনি কি দিবনি? আমি গেলে জীবনে দিত না, কেউ দিত না। নিজের ভাই ভাই এখন চাই না, কেটা দিব মাগনা জায়গা আপনারে? 100, 150 পরিবার, 200 পরিবার কেটা দিব এনো? এর জন্য আমরা রাস্তা ব্লক করুন রাখবে। এমনি কর্পোরেটরের সাথে কথা কইছেন, কাউন্সিলরের সাথে? কাউন্সিলরের সাথে বহুতবার কথা কইছে, বহুতবার মিটিং হইছে, বহুত কিছু কইছে। কি কো? তে কই হইব, হইব, হইব তো কই মাইক দিয়ে আইলো, দিয়ে গেছে গা, কই? ওই বই তো কোনো মুখ দিয়ে কইলে তো হইতো না, একটা লিখিত তো দিও লাগবো। হ্যাঁ? একটা এসডিএম এ তো সিল সই লাগবো। তোমরা হে জায়গায় পাঠা যাচ্ছে, তোমরা হে জায়গায় সুন্দর করে থাকো, এ জায়গায় তো রুটের দরকার, এ জায়গায় একটা করণ, মানে একটা কোনো, যে কোনো একটা করণ লাগে তারা করতেছে। তবু আমরা এটা ছাইড়া দিয়ে তোমরা হেদিকে যাও। এমন ব্যবস্থা করে দিলে না আমরা ছাইড়া দিয়ে যাইতাম। এখন তো কোনো ব্যবস্থা লাইন নাই। এই লাগে, এর জন্য আমরা রুট বড় করুন লাগবে। এখন আয়ো, এসডিএম আয়ো। কাকে চান আপনারা? ডিএম, আমরা ডিএম ই জানামু। ডিএম যে পর্যন্ত না আয়ো, আমরা এখান থেকে ছাড়তাম না। এই কিতা কয়, এই কথা তো হুইনা নাই। আমরা কই যামু? এটা তো দেখা দিও লাগবো। এটা যদি দেখে না দিলে আমরা কই যামু? আমরা ডেভেলপমেন্ট তো সবাই চাই, স্মার্ট সিটি করতে সবাই চাই, তবু আমরা ঘর বাড়ি একটু সাইড করে একটু নিয়ে গেলে আমরা তো জীবন আছে না, আমরা বাচ্চাদের নিয়ে লাগে, তো তারা কেড়ে লাগে আমরা ঘর বাড়ি ছেড়ে আমরা কই যাইবো? আমরা কই যাইবো? আমরা পোলা মালা সব স্কুল এনো, সব আমরা এনো। আপনারা এমনি কোন জায়গাটা থাকেন? আমরা এই দিকে। মানে এই অভয়নগর নদীর পাড়ে? হ্যাঁ। কতজন ফ্যামিলি আছে? কতটা মোটামুটি আনুমানিক? এরপরে ঘর সাইড মানে ছেড়ে যাইতে কই আর কি। তো আমরা কই যাইতাম? পোলা পানি ছোট ছোট নিয়ে তো স্কুলই তো এখানে। তো আমরা তো অনেক দিন ভোট এখানে, আমরা সব এখানে। তো নতুন করে অ্যাড্রেস কোন জায়গায় বানাবো আমরা? এটাই তো আমরা এখানে রাস্তা ব্লক করতেছি। এমনি কত বছর ধরে এখানে আছেন আপনারা? এখানে তো 40, 50। অনেকে আছে, 60, অনেকে আছে 30, অনেকে আছে। আপনাদের দাবি কি? তো ঘর ওই কোন দিকে ছেড়ে যাইতে? মানে ঘরের মতো একটা ব্যবস্থা করে দিতাম আমরা। অল্টারনেটিভ ব্যবস্থা আছে? ব্যবস্থা মানে কোনো ব্যবস্থা কথা কই না। শুধু গাড়ি নিয়ে বলে ভাঙবো, কাউন্সিলর কাছে গেছিলাম, কিছুই কই না। ব্যবস্থা কথা যদি করতে, রাস্তা ব্লক করণে। আমরা আছি, আবার মাইকিং করে গেছে, ঘর ভাঙবো, তোমার ঘর তার জিনিস সরাইয়া দাও। কালকে সোমবার, কালকে ওয়ার্নিং দিছে, 25 দিন মাইকিং করে গেছে, সোমবার দিন সকালে আইয়া ঘর ভাঙবো, তোমার ঘর খালি করো। আমরা কই যাইবো, কই থাকবো, মায়া পোলা লইয়া? আমরা ঘর ছাড়া থাকতে পারবো না, আমরা ঘর ভাড়া কেমনে থাকবো? এই নিজের ঘর ফালাইয়া এক বছর আমরা ঘর ভাড়া থেকে মন টিকবো নি? আমরা টিকতো না, আমরা ঘর ছাড়া দিত না, আমরা ঘর দিত না, আমরা ঘর ভাঙতে দিত না। আমরা রাস্তা পয়লা করবো, দরজা গাড়ি আইলে দরজা গাড়ির উপরে আমরা পয়লা মরবো, মাইরে দিয়ে যা আমরা রাস্তায় পয়লা মরবো। দিদি, মানে কি এর লিগে আপনারা এই অবরোধটা করছেন? ঘর নোটিশ দিছে সরকার, তুলবো, ভাঙবো ঘর আইয়া, দরজা গাড়ি আইয়া ভাঙবো কালকা সকালে সোমবার। এরপরে আমরা রাস্তা ব্লক করতেছি এখন। DCM Sanjeev Debbarma also arrived at the scene to mediate. After interacting with the protesters, the officials gave them assurance to discuss on their demand. With that, the roadblock was lifted as of Sunday. Tini phaima khe ano authority saka je thangwi rasta rok wngkha, thangwi kisa niyom sa khaidi tam thangwi kisa. According lang phaikha loge loge police person bo tongo. Hingke bo bai salaikha, salaima pore bono saka je khna authority bai malai phaidi. 10:30 o, hingke written kisa din nong tam tam dabi tong, authority bai malai ekta sura khainai bebostha khainai. Khe borok gosikha, gosima pore tabuk omo rasta rok withdraw wngna kha tamo. Hambai. Sir, nini mung khe sir? Sanjeev Debbarma. DCM. DCM. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. Intensifying the BJP's electoral push in West Bengal, Tripura Chief Minister Doctor Manik Saha on Sunday addressed a Vijay Sankalp Sabha in Kaliganj Assembly Constituency. Speaking to a surged crowd, Doctor Saha predicted a repeat of Tripura's historic 2018 political shift in West Bengal, asserting that the people are ready to end the Trinamool Congress 15-year rule. মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। মঞ্চে আসছে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা। সবাই মানিক সাহা নামে একবার জোরে ধ্বনি দিন। মানিক সাহা, সাহাজি স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম, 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 স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম, স্বাগতম, স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম। স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম। স্বাগতম। মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাজি স্বাগতম। বিজেপি জিন্দাবাদ। পুষ্পস্তবককে ওনাকে বরণ করে নেওয়ার জন্য আমাদের প্রধান সাহেব, মাটির ফরিদপুর অঞ্চলের প্রধান সাহেব সুকান্ত দাস মহাশয়। জয়। ভারত মাতা কি জয়। তবে ওদের লক্ষ্মীর ভান্ডার 3000 টাকার বদলে আমরা অন্নপূর্ণা ভান্ডার 6000 টাকা করে দেব। The rally saw the presence of the BJP's nominated candidate for Kaliganj, Bapan Ghosh, alongside the local Mandal president and senior district leadership. Launching a scathing attack on the ruling TMC, Doctor Saha accused the Mamata Banerjee-led government of institutionalizing corruption and various recruitment scams as the primary reason for public discontent. কারণে vote bank এতদিন ধরে সেই তাদের উপর ভিত্তি করে সবসময় বলতো যে বাংলাকে আমরা আমাদের হাতের মুঠোয়, কিন্তু বন্ধুগণ, এইবার কিন্তু সেই সুযোগ নেই। এইবার যে এসআইআর হয়েছে এবং যেভাবে অ্যাডমিনিস্ট্রেশন হয়েছে, কোনো সুবিধা করতে পারছে না। গলার সুরও কিন্তু দেখবেন অনেকটা নরম হয়ে গেছে। আপনারা লক্ষ্য করেছেন কিনা আমি জানি না, আমি কিন্তু লক্ষ্য করি গলার সুরও কিন্তু অনেকটা কম হয়ে গেছে। বন্ধুগণ, কি বলছেন? যে অনুপ্রবেশ, এই অনুপ্রবেশের জন্য উনি পার্লামেন্টে গিয়ে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীজি কি করেছেন, তৎকালীন সময়ে উনি তখন সেই স্পিকারের মুখের মধ্যে এই অনুপ্রবেশের জন্য কাগজ ছুড়ে দিয়েছিলেন। আর আজকে উনি কি করছেন? বলছেন যে অনুপ্রবেশ এটা নর্মাল প্রসিডিওর, কেন বিএসএফ আটকাচ্ছেন না? অথচ কেন্দ্র থেকে বারবার বলছেন যে আপনি জমি দিন, আমরা সেই জমি যদি দেন তাহলে আমরা কাঁটাতার আমরা দিয়ে দেবো সেখানে, কিন্তু উনি দিচ্ছেন না। পশ্চিমবঙ্গে শিল্পের জন্য বিখ্যাত ছিল, আপনারা সবাই জানেন। আমরা বাইরে যখন যেতাম বিভিন্ন কারণে বোম্বেতে বা বিভিন্ন জায়গায় আমরা যেতাম, এক এক সময় কোনো দোকানে গেছি কোনো জিনিস কিনতে, এরা, আমরা বলতাম ওটা কোথা থেকে এসছে, ওনারা বলছেন যে না, कलकत्ता से आया, कलकत्ता से आया। মানে এত স্কিল লেবার, এত স্কিল পিপল আজকে পশ্চিমবাংলায় রয়েছে, কিন্তু আজকে তারা কোথায় যাচ্ছে? বিভিন্ন প্রদেশে যাচ্ছে। কারণ এখানে না আছে কারখানা, না আছে কোনো ইন্ডাস্ট্রি, না কোনো কাজের ব্যবস্থা। সমস্ত লোক আজকে ওয়েস্ট বেঙ্গল ছেড়ে বিভিন্ন প্রদেশে যাচ্ছে, বন্ধুগণ। Nadia district is a crucial battleground in 2026 assembly election. The BJP's candidate Bapan Ghosh is looking to capitalize on an anti-incumbency in a seat where the TMC has traditionally held a strong grip. যে সকল আমার ভারতীয় জনতা পার্টির সৈনিক এবং রাষ্ট্রদ্রোহী মানুষ। Bureau Report, Chini Khorang. In a major political development, the BJP has announced that its newly elected members of the District Council will boycott the official oath-taking ceremony of the TTAADC scheduled for tomorrow. The announcement was made during a press conference held by BJP Core Committee member and former MP Rebati Tripura alongside State General Secretary Bipin Debbarma. Earlier in the day, a high-level BJP delegation met with the Governor of Tripura to submit a formal memorandum addressing several alarming issues regarding the TTAADC administration. The delegation highlighted two primary areas of concern: recruitment process and post-poll violence. Explaining the decision to stay away from tomorrow's ceremony, Rebati Tripura stated that the party cannot participate in a process led by an administration that they claim is mired in corruption and undemocratic practices. আপনারা জানেন যে আমাদের টিটিএএডিসিতে 2021 সালে তিপ্রাসা থানসা ইত্যাদির কথা বলে স্বচ্ছ প্রশাসনের নামে ক্ষমতায় এসেছিলেন এবং এই দলটা এবারও আবার জয়লাভ করেছে। জনগণ তাদের পক্ষে রায় দিয়েছে, ঠিক আছে। এবং তিপ্রাসারা বিশেষ করে আশা নিয়েই তাদেরকে আবার হয়তোবা দ্বিতীয়বার ক্ষমতায় বসিয়েছেন। কিন্তু শপথ গ্রহণকাল আমরা জানি, তার আগেই আমরা দেখলাম যে তিপ্রাসারা যে সমস্ত প্রত্যাশা রেখেছিল, তাদের কাছ থেকে আশা রেখেছিল, সেই আশাই আশাহত হলো। রিসেন্টলি, বিশেষ করে গত 10 তারিখ মার্চ মাসে আমরা একটা 120 জনের অবৈধভাবে নিয়োগের আমরা প্রক্রিয়া দেখলাম। সোশ্যাল মিডিয়াতে এই নিয়ে তাদেরই সমর্থক অনেক বেকার যুবক, যুবতী, সাধারণ নাগরিক বিভিন্নভাবে মতামত ব্যক্ত করেছে। আমাদের পার্টির নজরেও এসছে, তার জন্য আজকে আমরা বিজেপি প্রদেশের তরফ থেকে আজকে আমাদের বক্তব্য তুলে ধরার জন্য আমরা এখানে সমবেত হয়েছি। স্বচ্ছ প্রশাসন বলতে সেই সময় তারা বলেছিলেন যে সবকিছুই অনলাইনে পাওয়া যাবে, সবকিছু মানুষের সামনে নিয়ম নীতিগুলি মেনেই তারা সমস্ত কিছু কাজ করবে, মানুষকে কোনোভাবেই তারা ধোয়া জন group C, group D যে নিয়োগ আমরা দেখলাম, সেটা সম্পূর্ণভাবে ইলেকশন চলাকালীন সময় সেটা করা হয়েছে এবং কোনো কোনো অফারে আমরা দেখেছি যে আগামী 12 তারিখ যাতে জয়েনিং করে, কেউ কেউ আবার জয়েনিং করেছেন ইতিমধ্যেই। আমাদের কাছে খবর, সবটা আপনারা যাচাই করলে দেখবেন। তো আমাদের কথা হচ্ছে, একটা নিয়োগ প্রক্রিয়া যখন হয়, বিজ্ঞাপন দিতে হয়, সে বিজ্ঞাপন দেখে আমাদের যুবক যুবতী বেকাররা, তারা সেখানে পরীক্ষা যদি হয় বা মৌখিক যদি ইন্টারভিউ হয়, এই প্রসেসগুলির মাধ্যমে তারা পার্টিসিপেট করে এবং যোগ্যতা অনুসারে চাকুরির জন্য নির্বাচিত হয়, সিলেকশন হয়, একটা বোর্ড থাকে, একটা প্রসেস, প্রক্রিয়ার মাধ্যমে, প্রসিডিওরের মাধ্যমে সেটা হয়। কিন্তু আমরা দেখলাম যে এবারে যে 120টা চাকুরি তারা যে অফার বিলি করলো, যারা পেল তারা হয়তো বা খুশি, কিন্তু আমরা দেখেছি যে অন্যান্যরা কি অন্যায় করলো। চাকুরি এমনিতেই মানে সুযোগ কম এখন, চাকুরি হোক আমরাও চাই, প্রচুর বেকার আছে, বেকারদের চাকুরি হোক আমরা সেটা চাই, আমরাও চাই, কিন্তু তার একটা নিয়ম নীতি থাকা দরকার। আমরা যতটুকু জানি এডিসির রিক্রুটমেন্ট রুলস নেই, এবং একটা তারপরেও যেটা বিগত বছরগুলিতে এর আগে সরকারগুলি যেভাবে তারা নিয়োগ করত, অন্তত অর্থ দপ্তরের একটা অনুমোদন দরকার হয়, কারণ বেতন ভাতা দিতে হবে, রিটায়ারমেন্টের পরে অবসরের ভাতা দিতে হয়। তো এই জন্য অর্থ দপ্তরের একটা পারমিশন তাদের নিতে হয়। আমরা এবারে দেখলাম এটাকে সম্পূর্ণ উপেক্ষা করে, মানুষকে সম্পূর্ণ অন্ধকারে রেখে, মানে অ্যাডভার্টাইজমেন্ট যেখানে হয়নি, বিজ্ঞাপন যেখানে হয়নি, তো মানুষের জানার কথাই ছিল না। সম্পূর্ণ স্বজন পোষণ এবং দুর্নীতির মাধ্যমে, বেআইনির মাধ্যমে এটা নিয়োগ হয়েছে। আমরা ইতিমধ্যে সোশ্যাল মিডিয়াতে দেখেছি, আমাদের প্রদ্যোৎ বাবু ওনার মতামত ব্যক্ত করেছেন, আরো অনেকেই করেছেন। তার মানে এটাই প্রমাণ করে যে এই যে নিয়োগটা, এটা বেআইনিভাবে হয়েছে এবং এই যে চাকুরি দেওয়া হলো, এটা দুর্নীতি। The BJP leadership clarified that while they are boycotting the immediate ceremony as a mark of protest, they remain committed to their role as a constructive opposition. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The 133rd episode of Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at the Charipara School Hall under the booth number 24 of the 14 Bardaghat Mandal in the presence of MP Rajib Bhattacharjee. The event, organized to strengthen grassroots engagement, was attended by prominent leaders including MLA Meena Rani Sarkar and Mandal President Manish Dev, along with local party workers and residents. Following the broadcast, the leaders interacted with the attendees to discuss the Prime Minister's vision for local development and national progress. দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী দ্বারা প্রত্যেক মাসের শেষ রবিবার আমাদের মন কি বাত অনুষ্ঠান পরিচালিত হয়। আজকে 133তম মন কি বাত অনুষ্ঠানে আমি 14 বাজারঘাটের, বুথ নম্বরটা 24 নম্বর বুথে আজকে চারিপাড়া স্কুলে আমরা সবাই সমবেত হয়েছি। বাজারঘাট মণ্ডলের তরফ থেকে আমরা এই মন কি বাত অনুষ্ঠান এখানে শ্রবণ করেছি এবং আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই মন কি বাত অনুষ্ঠানে সারা ভারতবর্ষের যে সমস্ত উল্লেখযোগ্য জিনিসগুলি এখানে উনি বলে থাকেন, তার মধ্যে সবচেয়ে উল্লেখযোগ্য যেটা, সেটা হলো আমাদের এই উত্তর পূর্বাঞ্চল। ওনার প্রত্যেক মন কি বাতে উত্তর পূর্বাঞ্চল নিয়ে নতুন নতুন ইনোভেটিভ যে কর্মসূচি পালিত হচ্ছে, সেগুলি উল্লেখ করে থাকেন। আমি ধন্যবাদ জানাই দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে। আমাদের এই উত্তর পূর্বাঞ্চলের বাঁশ নিয়ে উনি যেভাবে দেশবাসীর সামনে উনি উল্লেখ করেছেন, তার মধ্যে এই ত্রিপুরাকেও বাদ দেননি। ত্রিপুরার দুইজন এন্টারপ্রেনারের নাম এবং তাদের উৎপাদিত সামগ্রীগুলি উনি এখানে আমাদের সামনে তুলে ধরেছেন। এটা আমরা ত্রিপুরাবাসী হিসাবে গর্ববোধ করি এবং আগামী দিন এই ত্রিপুরা রাজ্যকে আরো উন্নত জায়গায় পৌঁছে দেওয়ার জন্য আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী প্রত্যেক মন কি বাত অনুষ্ঠানে এই ত্রিপুরাকে, উনি উত্তর পূর্বাঞ্চলের মধ্যে বিশেষ করে ত্রিপুরাকে উনি উল্লেখ করে থাকেন। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. As the high-stakes 2026 West Bengal Assembly election enters a critical phase, the Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha arrived in the state on Sunday to bolster the BJP campaign. মাননীয় সাধন ঘোষ মহাশয়কে বরণ করে নেবেন এই বিধানসভার কো-কনভেনার। The Chief Minister's day began with a grassroots engagement at booth number 82 in the South Krishnanagar constituency. Accompanied by local party leaders and workers, Dr. Saha listened to the 133rd episode of Prime Minister Narendra Modi's monthly radio program Mann Ki Baat. ये नीति हासिल करनी दरअसल क्रिटिकल, इसी महोत्सव का अहम हिस्सा। इससे विकसित भारत के हमारे संकल्प को भी एक नई ऊर्जा मिलेगी। Bureau Report, Chini Khorang. The 133rd episode of the Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at booth number 19 in Barjala on Sunday. The session was attended by former MLA Dr. Dilip Das, BJP General Secretary Bipin Debbarma, and booth President Suma Chakraborty, along with other party karyakartas. Kutch, Patan, Banaskantha जैसे क्षेत्र जहां पहले सिर्फ The leaders joined local residents to listen to the Prime Minister's address, emphasizing the importance of community engagement and government's developmental initiative at the grassroots level. আমরা প্রত্যেক মাসের যে শেষ রবিবারে আমাদের যে মন কি বাত, আমরা প্রত্যেক বুথে এবং সেটা রাজনৈতিকের বাইরেও প্রত্যেক জায়গার মধ্যে আমরা এখনো উপলব্ধি করতে পারি, সে গ্রামে গঞ্জে হোক বা ক্লাবে, অনেক জায়গার মধ্যে এই মন কি বাত শ্রবণ করে। কারণ এই মন কি বাত শুধু শোনার জন্য নয়, অনেক কিছু শেখা, আর মানুষ এখান থেকে অনেক কিছু অভিজ্ঞতা নিয়ে নিজের ব্যক্তিগত সামাজিক জীবনেও এই মন কি বাতের মাধ্যমে অনেক কিছু করার এবং নিজের জীবনে কিভাবে পাথেয় করে চলার, সেই জিনিসগুলো আমরা আমাদের দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির যে মার্গদর্শনে আমরা আমাদের আগামী দিনের যে চলার পদ্ধতি এবং স্বাভাবিক জীবনেও আমরা কিভাবে নিজের জীবনকে সুন্দরভাবে এবং সামাজিক স্তরকে কিভাবে আমরা সুন্দরভাবে এবং সামাজিক যে ব্যবস্থাপনা, সেটাও আমরা এখানে অনেক কিছু শিখতে পারি। এবং আমি এটাই আহ্বান করব মানুষকে যে মন কি বাত শুধু পলিটিক্যাল প্ল্যাটফর্ম না, মন কি বাতে সমাজের সকল অংশের মানুষ যাতে এই জিনিসটা শ্রবণ করে এবং দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই মন কি বাতের মাধ্যমে পুরো বিশ্বে কি চলছে এবং আজকে আমরা এই বড়জলার যে 19 নম্বর বুথে এখানে বসে আমরা সবাই আমাদের প্রাক্তন বিধায়ক এবং মণ্ডলের নেতৃত্বদের সঙ্গে আমরা শ্রবণ করেছি এবং ত্রিপুরার মধ্যেও কি চলছে, উদয়পুরের কথা এখানে উল্লেখ করা হলো, সাউথ ত্রিপুরার কথা এখানে উল্লেখ করা হলো। আমাদের ত্রিপুরার মধ্যেও যে বিভিন্ন জায়গায় কি চলছে সেটা আমরা মন কি বাতের মাধ্যমে আমরা জানতে পারি। তো তার জন্য এই মন কি বাত শুধু শোনার জন্য নয়, এই মন কি বাত থেকে অনেক কিছু শেখা, যেটাকে নিজের স্বাভাবিক জীবনে কিভাবে আমরা সুন্দরভাবে আরো গুছিয়ে কাজ করা যায় বা তৈরি করা যায়, সেই জিনিসগুলো আমরা এখান থেকে শিখতে পারি। তো আমরা প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। প্রত্যেক রবিবারে, মানে প্রত্যেক মাসের শেষ রবিবারে আমাদের জন্য নতুন নতুন তথ্য উনি নিয়ে আসেন এবং একটা রিসার্চের মাধ্যমে ভারতবর্ষে হোক বা ভারতের বাইরে কোন কোন জায়গায় কি চলছে সেটা আমরা আপডেটগুলো পাই। मैं उन सभी को बधाई देता हूं जिन्होंने भारत के परमाणु कार्य Report by Amit from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. In a major move aimed at decentralizing power and ensuring grassroots representation, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, founder of the Tipra Motha Party, has proposed a significant structural shift in the TTAADC. Ahead of the highly anticipated village committee elections scheduled for June 2026, Tensions escalated in the Abhaynagar area on Sunday morning as hundreds of residents staged a massive road blockade at the Abhaynagar bridge. The protest comes in response to an eviction notice issued by the Tripura West District Administration ordering the removal of settlements along the banks of the Katakhal to move away for a major renovation project. Intensifying the BJP's electoral push in West Bengal, Tripura Chief Minister Doctor Manik Saha on Sunday addressed a Vijay Sankalp Sabha in Kaliganj Assembly Constituency. Speaking to a surged crowd, Doctor Saha predicted a repeat of Tripura's historic 2018 political shift in West Bengal, asserting that the people are ready to end the Trinamool Congress 15-year rule. In a major political development, the BJP has announced that its newly elected members of the district council will boycott the official oath-taking ceremony of the TTAADC scheduled for tomorrow. The announcement was made during a press conference held by BJP core committee member and former MP Rebati Tripura alongside State General Secretary Bipin Debbarma. The 133rd episode of Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at the Charipara School Hall under the booth number 24 of the 14 Bardaghat Mandal in the presence of MP Rajiv Bhattacharjee. As the high-stakes 2026 West Bengal Assembly election enters a critical phase, the Tripura Chief Minister Dr. Manik Saha arrived in the state on Sunday to bolster the BJP campaign. The 133rd episode of the Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat was observed at booth number 19 in Barjala on Sunday. The session was attended by former MLA Dr. Dilip Das, BJP General Secretary Bipin Debbarma, and booth President Suma Chakrabarti, along with other party karyakartas. Bringing to you the news of the day. A tense standoff erupted at the Anandabazar Naka under the jurisdiction of Anandabazar Police Station on Sunday as a large group of commercial drivers staged a protest against alleged harassment and misconduct by a sub-inspector, Repon Uchoi. According to the protesting drivers, the friction began when SI Ripon Uchoi detained a driver belonging to the AVR group. The drivers alleged that the officer was not wearing his official police uniform at the time of the intervention. This lack of identification reportedly led to a heated argument as the driver questioned the legitimacy of a police officer. The drivers claimed that Sunday's incident was not an isolated case. They asserted that there have been multiple prior complaints regarding SI Uchoi's behavior and professional conduct. Sating chwng boro ma pale mungkhe, maikhe ro chini bo Ananda Bazar jesuk bo chwng sopai tongnai rok bo gari. Hingkhe ro chini bo bazar o chwngno ro ma soya skade, chwng ma soya pai tongo. Acha, bro, nang nung nini kok bai so samdoi. Ananda Bazar to driver juda juda tongo, gari juda juda cholainai. Trio tongo, tuk tuk tongo, hingkhe juda juda gari cholainai tongo. Nang le mtwima gari cholainai ma dol? Chwng khe high speed. High speed cholainai dol. High speed. Acha, mangmi tini oro bodi khe nang grum thum khe thana bwskango asa huru chamcha khe asa lama chok ya khe wnglai pai ma tongo, abono sa sak. Tini o khe chwng bo matang chini high speed ma oro chwng twi pai ma chalok ni tongmo no. Abo khe achanak brang rom phaiya. Spo rom phai ni? Spo no rom phai. Hingkhe civil dress bai se bo khano rom phai ni. Spo abo le? Bo chini second OC. Civil dress bai se bo khano skade. Mung de mai? Mung de mai? Mung ang yang tong mung. Mane bokti thana ni? Bo chini Ananda Bazar PS ni. Mung khe? Mung khe ang siyang tongo. Rupon. Rupon OC. Rupon OC. Rupon OC. Rupon OC. Osoi se osoi. Acha. Hinkhe puila o le brekhe brekhe wnglai thang khlai? Puila o khe chwngno bo nai dekho. Chwngno samo bo matlab, ma bo kwrwi post kare bo chu brang bazar ni angkhe YBA ni jesu staff rok kare. Angkhe brang chwngno bo khe brang bepuk meeting khe ma khe. Chwngno ma siya chwngno bo saya. Hingke chwng bo akhe ke brang bo saya ma khe chwng le ke ro chwng le ma tiya bo siya khe chwng le ke ro tino se chalok pai tong haske de. Rule bo siya ma bo siya khe brang brang se brang sim sim se be ma khe le ma salai bo chwng le ma saya. Hingke brang jesu brang meeting khe tong bo chwng le sa ma kausli. Acha. Hingke chwng le siya khe chwng le ro chalok chwng le chalok nai. Tre maha kau brom nang. Second OC le bung le uniform bai de na civil dress bai de? Bole without dress bai se tingle. Bini half pant de na full pant? Half pant mo hijib tile mung phai mo bo. Apo bung mai sa. Bung bak ya. Koto buye mai ke atum bung le ke rom tinang tham se ha se mung se mani. Mane bono rom twi pher mi? Bikas no. Bikas. Bo khe, acha. Ai bini msala no Bikas. Mang bo ye rom twi pher mi? Bono abo khe brang skang puo ang kle mo tong phi bo. Boro tong khe je mata rom tinang nai brang je keng bo. Abo se. Ake ain khimo tong pho brang ni. Engke chwngno bo brang sai phiya. Brang bebu meeting khi tong ma khi tong chwng le siya ke. Sromini huite ya. Chwng to siya ke ba chwng le chal chal tong nai. Rom twi pha second o sine. Rom twi pha ke civil dress bai ne. Civil dress bai si. Civil dress bai rom twi pha. Civil dress bai le brang le niyom kroi. Brang le bodi ke ain kroi. Rom phain ma ro le brang le. Hingke brang mani abo dike rom phai tongnai nang brang le civil dress bai. Abo si. Acha, hingke to nang boro ro tok basi thung tong male high speed ni pa driver de klai. Pa high speed driver no. Acha, nang joto no ma sungnai ha. Roni mse nang civil dress bai rom hai sa ha. Nang thele mo asu proof, video proof, eke photo proof de tong je brang. Acha, chini thele to proof le kroi. Bo se apo CC bazar o CCTV camera tongo. Aboro naimio check khimaio. Mane totally uniform use khe mane. Chwngbo la, bo khe laruk maya skale. Hingke chwngbo jang jang chalok tong pa chal. Acha nang sos ponuru je civil dress mane civil dress bai khe yak se sung salai me khe na. Yak se sung lai me khe. Apo bonglo mai sai, poila o, poila o mai sai. Direct se phaiye bo gari no twi phai direct se. Thapsu gari? Thai tham kao. Kya ke tuk tuk, kya ke kene ke high speed. O nang ke sudu high speed ma thaya. Trio high speed, hingke auto, tre, tre, trio rok, mane auto, tuk tuk rok phone. Tuk tuk bo tongo. Tuk tuk bo tongo, mai chen se. Ma chali jabro jaga, nagra di. Acha, acha, nang le saha, saha, je, mane, nang brang je rule create khemo si, able bazar committee phongmayo, roni NGO doctor rok phongmayo, tre, tre, committee rok phongmayo, able siya nang, siya hi saha ba. Siya, siya, siya. Mtwi ha rules and regulation no twiye, mtwi ma ain no twiye, majak ma khemaya hiye, emne cholaimo ni msio romya omde na, emne parking khemo ni msio romya omde. Parking khemo ni msio. Acha, no parking area wo ne? Acha, abo ni msio no parking area le aro je soi di moro le tong tong. Kroi, ma bo kroi, he. No parking kroi. Bosi bosi chalo sa phayo, aro le no parking area. No parking area kroi. Tini bo hai no khata noi, tei msio se bang no parking area sao. Bo bo ni lai ko sa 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 ko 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 ko. Abo no, ang samchu, je jat bo hogra rong bo, ma rong bo, bazar ni jesu committee rong bo, bo ke YBN committee rong bo, ang ta samchu bo, jesu nang, jesu nang salai bo, nang pang bo, bo jong, abo no, chwng no bo, chwng driver rok no bo, staff rok no bo, chwng no bo sanai. Acha, bole kwrwi bo announce khe mukrwi de? Kwrwi. Bo ha bo kwrwi, ang khe ajang bo saka o motor stand keha tongo, aro bo president ha pare, aro bo ha bo kwrwi. Mane brani kau khe, jono motor stand ni hoite ro aro parking khe maya, ba aro bathok maya hin sa khe brang pho mane khamo. Ar deng. Ke nano kono information ya mo kwrwi. Mo ha kwrwi. No information. No information. Acha, brom nangni mung khe? Korendro Reang. Oh. Acha, nang le je oro auto ni, auto driver hinwi, trio driver hinwi, jake tuk tuk driver hinwi, nang le oro committee khamo rok tongo. Mane, syndicate manager ten je, jama. Syndicate bo kwrwi jang chin khang le, ma kwrwi, je Santipur thang le. Sabrom nani mung khe? Reported by Sanjeev Reang from Kanchanpur, Chini Khorang. The Governor of Tripura, Indra Sena Reddy Nallu, attended the 133rd episode of Prime Minister Narendra Modi's Mann Ki Baat at the Boxanagar High Secondary School premises on Sunday. আপনার আশীর্বাদে ধন্য হবে মাটি। The governor was accompanied by local MLA Tafazul Hussain, Additional District Magistrate Upendra Jamatia, SP Bijoy Debbarma and Education Director Rajiv Datta. Following the broadcast, the governor interacted with the public, highlighting the Prime Minister's praise for Tripura's bamboo industry and his emphasis on the Vocal for Local initiative. It will benefit the self-help groups of Boxanagar. In Tripura, who have taken Prime Minister Modi ji's message of vocal for local to heart. Our Tripura brand bamboo products are now reaching Delhi and Bombay thanks to the exposure your program provides. The Prime Minister believes in citizens, young generations. He believes that among you, right here in Boxanagar, Sepahijala district, Tripura, there is a future scientist, a future leader, a future change maker. Tamil Nadu, महाराष्ट्र, राजस्थान, देश के अनेक राज्य। Reported by Musharraf from Boxanagar, Chini Khorang. Following their landslide victory in the recently concluded TTAADC elections, Tipra Motha organized a grand victory celebration in Mungiakami on Sunday. The event saw a massive turnout of party workers and supporters, along with high-profile leaders, including the newly elected MDC Utpal Debbarma. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsong nani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsong nani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsong nani. Raja kami o kakha. Despite the high energy and large crowds, the celebration remained peaceful and concluded without any untoward incident, supported by a strong precautionary presence of the police administration. প্রথম আমি আপনাদেরকে ধন্যবাদ দিতে চাই, ধন্যবাদ দিতে চাই 11 মহারানীপুর তেলিয়ামুড়া কনস্টিটিউয়েন্সির সবাই ভোটারদেরকে, কারণ আপনারা যদি ভোট না দেয় এই বিজয় মিছিলটা হবে না। আর আমি মনে করি এই জিতাটা আমার জিতার না, এই জিতাটা কিন্তু মাস পিপল, তিপ্রাসা জাতির জিতা। আজকে বিজয় মিছিল আমরা স্টার্ট করবো এই তো এই মুঙ্গিয়াকামি থেকে আমাদের হসপিটাল পর্যন্ত, আবার ফিরে চলে আসবো। আর আমার একটাই রিকোয়েস্ট, একটাই মেসেজ থাকবো, আমরা সেলিব্রেট করব, কিন্তু আমরা সেলিব্রেশনটা অন্যদের দুঃখ না হোক। আমি সবসময় বলি, খালি আজকে না, আগেও বলতাম, এখনো বলি, আগে কালও আমি বলবো, ভায়োলেন্সের জন্য কোনো স্পেস নাই। পলিটিক্সের টাইম এখন শেষ। পলিটিক্স খালি আমরা 6 মাসই পলিটিক্স করব। এখন পলিটিক্সের টাইম শেষ। এখন আমরা সিপিএম হোক, কংগ্রেস হোক, বিজেপির হোক, সবার জন্য আমরা দেখতে হবে এবং সবার ডেভেলপমেন্ট আমরা দেখব। Thanglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, motha sanglainani. Phaidi takhuk song phaidi, thansa song wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Raja kami o kakha. Jorale tongsani khasiya hwnkhe onare. Reported by Hiranmoy from Teliamura, Chini Khorang. A new chapter for regional media began on Sunday with the formal inauguration of the Gandatwisa Press Club. The ceremony was led by Pranab Sarkar, president of the Agartala Press Club, who officially opened the facility by cutting the ribbon. Before the inauguration, a delegation of senior journalists, including Saurajit Paul, Secretary of Tripura Electronic Media Society, Ranjit Debbarma, Secretary of Khumulwng Press Club, and Samres Dey, Tripura Journalists Union, visited the home of the late veteran journalist Ravi Singh. The leaders provided financial assistance to the bereaved family and assured them of the media fraternity's continued support. প্রবীণ সাংবাদিক, যিনি সাংবাদিকতাটা গন্ডাছড়া থেকে করতেন এবং আগরতলা পর্যন্ত নিয়ে গেছিলেন ওনার পরিচিতি, রবি সিং। আমরা রবিদা বলে ডাকতাম। তো উনি প্রয়াত হয়েছেন গত 30শে মার্চ। তো বিভিন্ন নির্বাচনে থাকাতে আমরা আসতে পারিনি। তো নির্বাচন শেষ হয়েছে, আমরা আজকে এসেছি। আমার সাথে ছিলেন সুরজিৎ পাল, সমরেশ, রঞ্জিত, আমরা এসেছি আজকে। তো আসলে আর্থিক কষ্টের মধ্যেই রবিদার পরিবার চলছে। খুব কষ্ট, মানে খুবই কষ্ট। আজকের এই যুগে এরকম কষ্ট, যেমন এই যে ঘরটা দেখছেন, এই ঘরে থাকে ভাড়া। তো অত্যন্ত সততার সাথে, নিষ্ঠার সাথে রবিদা সাংবাদিকতাটা করতেন। এখন ওরা একদম অথৈ জলে পড়ে গেছে। একমাত্র ছেলে, ও খুব কষ্টের মধ্যে ওরা দিন যাপন করছে। তো আমি রাজ্য সরকারের কাছে এটাই অনুরোধ করব যে আপনারা যেভাবে হোক, তথ্য দপ্তর রয়েছে, আপনারা যেভাবে হোক রবি সিংয়ের মিসেসের জন্য যদি পেনশনটা চালু করা যায়, অনেকগুলো পেনশন হয়েছে, রাজ্য সরকার করেছে, বর্তমান রাজ্য সরকার, আমি এর আগেও কৃতজ্ঞতা প্রকাশ করেছি। তো আমাদের আরও শুধু এক দুইটা এরকম বাকি রয়েছে, তার মধ্যে এটা খুব জরুরি হয়ে পড়েছে। তো আমি রাজ্য সরকারের কাছে এটাই আজকে বলবো যে কষ্ট করে, দয়া করে আপনারা রবিদার ফ্যামিলির জন্য যদি পারিবারিক পেনশনটা চালু করা যায়, তাহলে ওনারাও কোনো রকম ডাল ভাত খেয়ে ওনারা থাকতে পারবেন, 5000 টাকা পাবেন, এটাই হয়তো তাদের শেষ ইনকাম হবে। এটা দিয়ে কোনো রকম ওরা খেয়ে যেতে পারবে। এটাই আজকে বলার যে রবিদার মৃত্যু তো শুধু গন্ডাছড়া এলাকাতে না, পুরা রাজ্যে একটা বড় ক্ষতি। এই ক্ষতি কখনো পূরণ হবে না। তবে আমরা রবিদাকে মনে রাখবো, রবিদাকে আমরা ভুলবো না। আমরা বিশেষ করে গন্ডাছড়া সাংবাদিকরা আমরা ভুলি না। অত্যন্ত প্রত্যন্ত এলাকায় গন্ডাছড়া সাংবাদিকরা সাংবাদিকতা করছেন, সবাই ট্রাইবেল, নন ট্রাইবেল মিলেমিশে কাজ করছেন। তো এরকম অবস্থার মধ্যে একটা আর্থিক কষ্টের মধ্যে সবাই চলছে। তো আমরা চেষ্টা করব যে গন্ডাছড়া সাংবাদিকদের কিভাবে আমরা পাশে থাকা যায়। তো আমরা থাকবো গন্ডাছড়া সাংবাদিকদের পাশে, রবিদার পরিবারের পাশেও আমরা থাকবো। Bureau Report, Chini Khorang. A blood donation camp and cultural program were organized by the Service and Assistance Council at the Agartala Press Club on Sunday. The event was graced by the high-profile dignitaries, including the Speaker of Tripura Legislative Assembly, Rampada Jamatia, and BJP State President Rajiv Bhattacharjee. হ্যাঁ, তো যেটা বলছিলাম, তো আমাদের শ্রীরামচন্দ্রের কথা বলছিলাম। While addressing the gathering, Rampada Jamatia praised the initiative, noting that the camp received an overwhelming response from donors, reflecting a strong spirit of social service. একটু আগে শাশ্বতী বলছিলেন যে 2020 থেকে আমার সাথে ওদের সম্পর্ক হয়েছে। তো তখন থেকে আমি তাদের যে সেবা জিনিসটা আমি দেখলাম, নিঃস্বার্থভাবে যেটা করছেন, নিজের জীবনের পরিবার চালানোর জন্য যা যা কাজ করা, এটা করার পরও ওনারা যে সময় বাঁচিয়ে করছেন, এটা সত্যি প্রশংসনীয়। এবং ওনার ভিশনটা আমি দেখে আমি আরো সন্তুষ্ট। তো নিশ্চয়ই আমি ওদেরকে সহযোগিতা করবো আমার তরফ থেকে যা যথাসম্ভব। কারণ দেখেছি, আমি দীর্ঘদিন ধরে সমাজের সাথে আমি জড়িত। 1978 সন থেকে বনবাসী কল্যাণ আশ্রমের সাথে আমি জড়িত ছিলাম। তারপর আপনারা অনেকক্ষণ দেখেছেন, অনেকদিন দেখেছেন, অনেক বছর আমি বিশ্ব হিন্দু পরিষদের সাথে, অর্থাৎ সংঘ পরিবারের সাথে আমি জড়িত ছিলাম। এরপরে আমি একটা সংস্থা জমাতিয়া সমাজ বলে, যারা স্বধর্ম রক্ষার জন্য উগ্রপন্থী নামক একটা ধর্মের গুন্ডাদের সাথে লড়াই করতে গিয়ে সে যুদ্ধ ঘোষণা করতে হয়েছিল, তখন আমি সংস্থার জেনারেল সেক্রেটারি ছিলাম 10টা বছর। ওইভাবে কাজ করা। শুধু তাই না, সন 2000 সনে স্বর্গীয় অটল বিহারী বাজপেয়ী যখন প্রধানমন্ত্রী ছিলেন, লালকৃষ্ণ আদবানী যখন স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী ছিলেন, 13 জন আরডি মিনিস্টার ছিলেন এবং জুয়েল ওরাং বর্তমানে জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের মন্ত্রী, কেন্দ্রীয় মন্ত্রী। উনি ওনাদের সাথে মিলে এবং আমাদের পদ্মশ্রী অ্যাওয়ার্ড যিনি পেয়েছেন বিক্রম বাহাদুর জমাতিয়াজি, হ্যাটস অফ, ওনার সাথে মিলে এবং ওয়াই রাঘবলালজি, ওনার সাথে মিলে অটলজির চেম্বারে বসে যেটা আমরা শুরু করেছিলাম যে ত্রিপুরা রাজ্যে একটা সুন্দর একটা সামাজিক মাধ্যমে স্কুল এবং সেবা সহায়তা করবে। তো ওইটা সন 2001 সনের 8 তারিখ অক্টোবর অটলজি এবং আদবানিজির নির্দেশে এবং স্বর্গীয় অশোক সিংহলজির নেতৃত্বে উপস্থিতি। আর আমাদের সংগঠনের ক্যাপ্টেন কনস্টিটিউয়েন্সিতে সোহাগের আদরে, যেটা বিভিন্ন কারণে Report by Amit from Agartala, Chini Khorang. On Sunday, representatives from the Central Tripura Employee Federation visited the families of Sumita Debbarma and Upendra Debbarma, two Tipra Motha supporters who tragically demised in a car accident on April 9th while returning from election campaigning. The federation members offered their condolences and provided financial assistance to the grieving families. This gesture follows the tragic incident during the height of the TTAADC election season, aimed at supporting the kin of those who lost their lives during the democratic process. Belai kheno hambai chini takhuk media no. Chwng saimano thanai 9 tarik April Maharaj ni kaisa gathering manlai tongmani. Borok jonosabha o thangmani, thangwi gari phirogwi phaitani, ekdom nogo hapwi hapwi o gari accident wngwi kwnwi thwijalaha. Thwinai hwnkhe Songkoti Debbarma masa, masa hwnkhe Sumita Debbarma masa, tei masa khe Upendra Debbarma masa. Tei o takhuk khoroknwi, o bukhuk khoroksa, takhuk khoroksa thwijakha. Tei chwng Central TF General Secretary ang, mo hwnkhe chini advisory board ni adongrok, hwnkhe mo khoroknwi hwnkhe ani Mandai block ni adongrok, borokno twi chwng kisa borokno chubalaiya hwnwi tini chwng phailaimani. Acha, bong nong nukhungrok le bahai norok phai nuk phaimani yagulo bahai Bong nukhungrok belai kheno hamya, borok chubajaknani no nango. Baki borok rok bo chini video nai tongkhai, ang asa khaio borok phai chuba phaiyano. Tamni hwnkhe borok gorib no kwlaio. Chini bisingo boni tabuk je nok hukrok manmani, mo nok hukrok ni cheno sorkari nok wngkha na, hai phano completely ya. Tei khairok maisa nwngjao borok, hwnkhe bises khe takhuk Upendra, bo chwla khoroksani bupha. Hwnkhe Sumati khai to bwrwi khoroktamni buma, bo bo khub olpo boyos no, khub chwraio no borok tini chwngno yakarwi thangkha, tei takhuk Upendra bo. Hai phano chini video rok je nai tongnai, nukha hwnkhe ang joto borokno koboknai, joto angle ni borok rok phaiwi borokno chuba phaikha hwnkhe belai kheno chanai, hambai. Acha, mo incident to chongbari wngnani swkang, incident wngwi borok to langma chokha. Yagulo chongbari paimani yagulo haino hai kwbang vote bai Tipra Mothano tesa haphang achuknani thangwi tongo. O jora o tak haphang achuknani thangthani o tabuk achukmani yagulo borokni bwkhago bomo hai government ni bwkhaktwi, ADC ni government ni bwkhaktwi bomo hai chubachu tongnai norokni party ni bwkhaktwi. Asa khaio, chini Maharaja ni administration teisa phirogwi manphikha. Maharaja bai borok maya gwnang. Mo family kainwi no bini bisingo knowledge o rwi manano chini oroni kwplai wngnai chini borom gwnang takhuk okra Robindra Debbarma. Bini netritwe asa khaio borok mungsa ya mungsa to borok chubajak sinai hwnwi ang asa khaio ta. Hambai. Oro agi kotongnai Kalimohon chwng nokha biyang phaijingo. Agi dikon tong Kalimohon to prochar tongnai Kalimohon Debbarma. Report by Boyar from Simna, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Priya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি